Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruhán cóor Ruháingga báiyain, Ruháingga maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 25 Agost 2025. Ó din, zedin niki Ruháingga koumoré Arkanor mazé jenosaid goijjé dé din eriya. Toi din ibár mazé kessú báiyain Arkanor baáre Ruháingga koumoré jenosaid goijjé dé yíanolla buli duniyaittú habos fonna loiyóre, postar ókkol lekí lekíyóre senda fiya gorér. Mog Bormattú bodola loibolla, Ruháinggar rait loibolla, Ruháinggar zobinolla. Kintu aziya din ibár mazé, Arkanor mazé zibá niki Arkan Ruháingga Salvation Army asé, ibáye Arkanor zobinor mazé zalem Mogoré, Mog bagiré mari mariyóre dase aziya din ibá falon gorér. Toi yían dase ekkán hóboror mazé uçí aiccé, onorár muúntu hóbor yían tulí dóijjom. Lekédde Arkanor Mondor uttore Arkan Ruháingga Salvation Army ARSA loiyóre zalem Mog bagi loiyóre dase bicí hótara mukabela soler, en hoiyóre dase hóboror mazé uçí aiccé. Te étalla yían hoóidde mor báiyain, kessú Ruháingga ókkol duniyaittú dase bisar sar, aziya 9 bosór foijjonto bisar far né nofar, bisar gorí der né noder, modot gorér né nogorér, Ruháingga koumor rait loi Arkanor mazé di feçár né duniyaiye nodi feçár, ín onorá becók dekór, añáttu baré becók zanór. Kintu aziyar thaimot uddúa fottí din tó maredde marer. Aziya 25 Agostor Ruháingga koumoré Arkanor zobinor mazé honó hosúri sára mozulum maa boinaindóre tak tak maijjíl, tak tak fura dil, ínor bodola Arkan Ruháingga Salvation Armye aziya yó mari mari lagatar luwat asé. Te ar hás gorí tamam Ruháingga báiyain ókkol onorá beggúne ARSAlla dua goríba. Bicí afsúsor hotá. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aziya 9 bosór fán Ruháingga koumor dase senda fiya gorédde, zaga bo zagar mazé hás gorí dahá zadde beca beci juan ókkol ek sangor mazé, ek dhaim mazé házar házar, lak lak Ruháinggar uggúattu aró uggúa cúndor juan ókkol, uggúattu aró uggúa lamba, tol fikar, bahádur bahádur dehíte dehíte matár mazé dase habos bañdí, "We want justice" en hoói bañdí bañdí aziya duniyar muúntu 9 bosór fán duñredde, fottí din bidiyór mazé dekír, fottí bosór, bosóror mazé añctho 10 bar, 20 bar senda fiya gorédde eçé Ruháinggar juan ókkol beca beci dahá za. Dhaim mazé házar, lak, endilla endilla. Burá manúic uddúa dahá no za. Toi hoitó saidde mor Ruháinggar juan ókkol, onorá tó beggúne añáttu aró bicí bála gorí buzó. Aziya ho bosór buzáiyo, añárar Ruháinggar juan maiyafuain óite morotfuain óite beggúne matár mazé hoor bañdí bañdí, bouta dóri dóri, lekí lekí dhoóñr dhoóñr postar ókkol, "We want justice" ho bosór óiye buzódde. Ruháingga koumoré 1942 óite dóriyeré Moge jenosaid gorédde aziya ho bosór óiye gona asé né? Zana asé né? Báfa asé né? Eddur dure eró 2016 óite e foijjonto duniyait zeto dóilla sistem asé, zeto dóilla dase kaida kanun asé, zeto dóilla torika asé, iín beggín loiyóre Ruháinggar mastor, moloi, juan, burá, hoiccá, gura beggúne duniyair muúntu tuáñra tíyai tíyaiyóre zedin torika asé, beggín estemal gorí soór. Aziya 9 bosóror mazé, cótor mazé Ruháingga koumor rait faite 100 pasentor mazé 1 pasen dase tuáñra duniyair torfóttu Ruháingga koumor rait fade ekkán jiníc duniyaittú gorí diya faijjó né? Mogor Ruháingga koumoré Mog bagiye marat roiyé dé, harat roiyé dé, fura diyar roiyé dé, úntu 9 bosóror mazé ekkán puáinoré dase, cótor mazé ekkán puáinoré dase, ekkán jinísoré rukái faijjó né? Te étolla hoitó saidde mor Ruháinggar juan ókkol, Zibá thaim asé, aiccé, ibá honó abar louti nuaibóu. Ziyán onor juani e bosór asé, yían aiyédde bosór notáibou. Ziyán onor baháduri, onor hímmot asé, onottú pawar asé, yían aiyédde bosór notákibou. Yían onorá dekíyor aiyódde noné. Aziya gura, hailla hoiccá, foóru burá. Hóiyat bicí baiththá ehónor thaimor mazé, ehónor zomanar mazé. Kétolla hoitó saidde, mor Ruáingar juwan ókkol, onorár thaimoré dase, onorá engorí kiyólla behazor west gorí felor, zaya gorí felor. Ó mor Ruáingar juwan ókkol, onoráre Arkanor zominottú hár thaimor mazé, hár vidiyor mazé, Arkan Rohingya Salvation Armye ze honó torika loi tuáñráre welkam gorédde noné. Aiyó, añárár fúañti, añára tuáñrálla entezar gorír. Tuáñra faát alok goillé goró, añárár fúañti mili goillé goró. Aiyó, Mogoré marogái, añárár Arkannán azad gorí. Añárár Arkan muró ói zargói. Añárár fara, añárár zobin, tuaine fafán, gas gusala uçí zargói. Ziín sáf sutura asé, íinor mazé Mog ókkolé Mog fara aní aní buwái di felér. Añára iínoré azad gorí. Bormár hókumote Arkanoré Mogoré diyóre giyé goi. Añárár Arkannán añára sáf gorí. Añára dase aziya endilla hímmot sára kiyólla óiyi? Honó Bormár hókumotor fira háiyoré tó honó Arkanottú dai aiccí dé noó. Añárár dóilla ódde Mog koum. Añáráttu aré hár ekkán jinícor mazé Arkanot táite dekí aiccí dé, beggínor mazé komzur accíl dé uggúa Mog koum. Bengor de fúañ, galthúañ hái háiyore zindigi goijjé dé koum. Musulmanor dase, Rohingya musulmanor gulami goittó dé Mog koum. Aziya koum íbaré dase Arkanoré añára di félai. Íbar fira hái, íbar mara hái, íbar dóre añára dase nizor zobin Arkanoré dase aziya félai diyóre Bangladecór zobinot, éilla oinno oinno decór zobinor mazé tíai tíaiyóre habos loiyódde holom loi, kualor mazé habos bañdí bañdí kiyólla duniyaittú bisar sair. Añára ar hoóñtte no buzíyum dé. 9 bosór fán buzí saiyó dé noné. Endilla aziya yó buzódde noné. 25 Ogost 2025 buli hoiyóre din banaiyóre aziya yó buzí soódde noné. Rezal kiniyeli aiyér. Boiçók hottóttor Rohingya koumolla. UN or mazé óibo né, ICC óibo né, ICJ r mazé óibo né, duniyait zedún adalot asé, beggúnor mazé Rohingya koumor bisar duñijjé dé noné. Rezal kiniyeli aiccé, dekódde noné, ahol asé dé noné beggúnottú. Ekkán point asé dé sirif Rohingya koumor zobinor de rait hók faito mone hoilé, behazor thaimoré borbad nodi, nizor juaniré borbad nodi, Arkanor zobinor mazé zibá Arkan Rohingya Salvation Army asé, itarar dóilla gorí zetún niki Mog bagiré marar no táko, zetún Mog bagiré mari no furó, etún Arkanor dase hók honikka loi no dibó. Yián dase tuáñráre, añára Rohingya koumor activity gorédde dase, activist ókkol, leader ókkol, ziín niki baár mikká asé, ítara boiçókottú, duniyair boiçók, insánor adalot ziín niki asé, iínor boiçókottú niyeli niyeli onoráre juaf ókkol dase Rohingya zubanor mazé dedde iín onorá buzí nofaró niki? Ó mor bái, yián zettóttor boiçókor mazé añára zair, ítara honódin ki gorí di nofaribó. Mari dóriyoré Arkanottú Rohingyar koumor hók loi di nofaribó. Hár boiçókor mazé, hár mitingor mazé, kintu aiyóre añára Rohingyar activist ókkole dase onoráre sáf sáf gorí Rohingya zubanot hoóider. Ó mor báiyain ókkol, añáráttu honó rasta nái defense gorá sára, mara sára. Yián dase onoráre boiçókottú niyeliyóre dase añára Rohingyar activist ókkole hár vidiyor mazé hoór. Icárar sáte hoór, kessúye dase direct hoór. Duniyai hotó honódin dase, honódin Arkanoré mariyóre Rohingya koumor hók loi di nofaribó. Yián dase Rohingya koumottú nize baze gorá foribó. Surot yián bade, rasta yián bade ar kessú nái. Yián hoódde noné. Baá zudiyó tuáñra dase ziín báiyain ókkol duniyaille kélor kélor, kessú añára Rohingyar activist báiyain ókkole kélor, duniyair matahate ham gorór goró. Aziya edún juan tákiyóre bicí afsús lage. Añára dase aziya Arkanoré háli gorí di, zalem Mogor hátor mazé di aziya 9 bosór, 10 bosór Bangladecót dase háñtir mura, hosara mura faáror mazé dase aziya añára gór duar bañdí, telfalor tole zindigi félai di félair, nizor laiforé borbad di félair, nizor dase laiforé dase rifuzi zindigir mazé guzara goríyoré dase fúrai félair. Añára ar hoóñttu buziyum de mor báiyain. Toi dua goijjó, beci ferecanir hotá. Fottí bosór banair añára jinosaidor din. Kintu faida ekkán uddá no dekír. Toi etolla afsusor sáte onoráre hoó zar dua. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.